Pwedo bo zikuenda kumuliko pwedo? Hayi nezikuenda. Inetu leo ndimakolopa magaezi ndikolopa ndagwa mulomo u ndipange mwini. Kuna mulomo u watupa. Komosari kuti nkhani pano sikambidwe fodi mulomo watupa. Ndi ntchito kuna kusiziteka kuti kaya munthu olodwala umapanga ntchito yako. Ndi job ndi ntchito. Apwedo ukuti nde dzina lanu lachukatu. Nde ineyo I don't know kuti pwedo wako ifeyo pwedo amene kumudziwa pamudzi pano pa social media ndiweyo pwedo tikukudziwa kuti iwe ndiwe pwedo. Nde ineyo I don't know kuti amalawi wafuna anyasise dzina lako kapena mwina allegedly akuna mizira ine sindikudziwa ine ndimangofotokoza nkhani pano. Apwedo machuka apwedo kwachike nasa. Iko Malawi inu. Okay, so pali amaye nage. Okay, ndabona funa fotokoze ndimene video ndayionera. It looks like amayiwa amapanga cheating. Yeah, she was cheating. Nde amunao anawapeza ku lodge kumawajambula. Nde akumawajambula mama ina zoti wewe mapanga ibwezi ndi pwedo chanchani. Nde ineyo mapwedo ali ambiri komano pwedo ochuka medu kumudziwa ifeyo ndi pwedo uyuyu. So ineyo fuso langa ndireti ifuso lili lupita kwa wina alisi. Ineyo sindikudziwa zoti pwedo wake ndi amene koma apwedo kapena ndinu chufa ngati muli inuyo nkani iyongo kambirana. Nizongo kambirana zinthu timakambirana. Ine bwanji nakambirana inetu amalawi timakambirana nawo. Amalawi amamva kungokambirana. Amalawi amandinena lesbian mwana gale iwe umapakula nyemba ndinakambirana nawo ndinavumira ndipo nawo zoti neyo sine tujeni sine mamuna koma ndine mpongo ya ikazi tidakambirana adachivomereza. Anachivomereza Malawi ndantomvetsetsa tatuze ndiweyo kodi timvetsetsa. It's you kapena it's not you. Komano if it's not you awuonongera mbiri anthu wanu. You just have to come out and explain kuti Malawi sine koma so if you gonna explain they will diss you more. So keep it quiet. Yaka. Okay, ndiwonetsa ndifana kuonetsa ni video yo. Komano pa jeni malolowa mukote. Ya ndeno pa zinthu zina ndimazipanga understand. Ndikuonetsa ni video yo. Koma nkaziyo ndimubisa nkhope nkaziyo. Enjoy the video. Sala, you said unali kunzuzu ndikunoku. You have been cheating with pwedo Sala. You have been cheating with pwedo. No, I'm done with this Sala. Sa ine amwefu Sala kumakhala honest faithful to you. First you cheated ndi kondwani. Then you cheated ndi maiso. Then pakati paveka chaula. Then you have been cheating with pwedo pano kumutama ndiuza nthawi zonse ukapita ukachokapo. Umagwira aide extra ndi pwedo. Panda kupeza kulochi. Ndakupeza kulochi pano ndakupeza kulochi. You've been cheating with me. And you pray kuti mwana time muchiritsa. Yet you are cheating. And cheating is part of your DNA. I never cheated to you. I have never cheated to you. And cheating is part of your DNA. Pano kulochi ndakupeza panopo. What can you say? What can you say? Ndakupeza panopo kulochi. And there was a time when I was ukazamva ma stories tiwenekera ndrama imene nasonkha uku ndikupatse ndrama yako fomwe nazakha ma stories about. That's what you said. Panopo I think you knew what you're saying. You knew what you're saying. Panopo let's just go and count kuti mapaka kuti pintu ramazikati unyomba poje mamepa lako ndakupatsani. Let's divorce, we go separate ways. Because we can't go on like this. We can't go on like this. We can't go on like this, Sarah. Cheating, a married woman. I mean, you claim kuti mapemphera. You claim kuti mapemphera, Sarah. You're cheating with the pwedo. You are spending your money on him.
kumampatsa drama ndithu mwana amene uja mwana wang'ono ngati uja kumampatsa drama. You thought I would not know? You think sir that I would not know? Kumati namiza iwe kumbira phone haya ndiri kuzuri. Pano here uli kulochi. Cheating. So apart salimbani sa ine I don't want to do something that I will regret. Let's go kunyumba tikawerengera drama zimene kamapanga zawo chenza zokuzana ndi landscaping ndi kubwezera drama zanu nyamukani muzipita zinazo tigwiriza we agree anything chino chimene ufuna kuti titane tizipita. We can't go on like this. We can't be cheating like this. Seriously sala nditu ine kumauzidwa hawa mamuna wako amapanga cheat, mamuna wako kazi wako amapanga cheat, you are fool. Here you are ndachita kupezerera ino makanga ndikachitsiru kumaka ukhulupirira umene kuja iyo ndo mabwera kuno kumalochi cheating. And you say kuti mapemphero. And you said, I pray, mwana wanga Mulungu amudalitse, mwana apita kumapemphero, but you are here cheating. What can you say? Tell me. Yeah, ndiuze, tell me. Why are you here kulo chikuno? Umabwera kuno avinte, do you think kuti sipana apeze kanthu sanduje? Ondipanga tipi. You think anthu ndakonda saka napeze? Umona kantene kanthu ndikonda saka napeze kanthu ndikonda ndiuza ramwe nkazi wantoona and people told me asi iwe timakupatsa ulemu. You are honest to your wife. You have integrity. What your wife is doing, it's not worth it. Please, your wife is cheating you with pwedo. Pano pali capital motel. You are here cheating. Munthu amene umapeka kile mutu mapemphera ya mwana wathu achire, yet you sometimes you blame me kuti ya mwana wathu autism chifukwa cha zinthu zina mwina kesi yakwanu. Ndiye kesi yakwa ndani. This cheating ndi kesi yakwa ndani. This cheating ndi kesi yakwa ndani. So Sarah, I don't want to do something that I regret. Sindifuna ndipanga jana wako ndende ujana adamenya nkazi wake kakuvula sana. So let's go kunyumba nyamukani mabwino, then we agree everything, we finalize everything, you mupitize kumpanga finance pwedo chibweze ndi pwedo pitizani, but with me we cannot go on like this. With me I cannot go on like this. I was faithful to you, I respected this marriage. To you I was just ruthless. You cheated with me with a number of men demamba koma sinakaniko umboni. Koma here I found you kulochi. Anzako ose mabwera dzulo kuchokera kunzuza. I knew it. Kuti mabwera dzulo. And I was told kuti amakabwera ku food. Amabwera motani, amabwera machangu. Then they go to Capital City Motel. Kumene amagona ndi pwedo. Seriously. So Sarah, ujeni kapanga tentitani tisiyane mabwino tisiyane mutu mukangana we'll draft a divorce settlement agreement wakangani za ujeni. I think meno ukakamba ntejo ti yayi wetiwerenga ntamanda paka kontipiro madziwa. Fonteja una dineso nada kuti munthu ndoti is going towards divorce era kudziwa kale. So you knew already. So umadziwa. So let's go and calculate. After 2023 mnapanga calculate, then we said okay utenga mala kujena kuchigwiri nakupatsa mbeva mala kuchigwiri. Calculate ndalama zinonjezera kujeni kunyumba yakwa njewa, then I give you my money, the money, off we go. Shame on you. You claim to be munthu opemphera Sarah. Shame on you. And this is a case on you. So let's do these things